Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas atrobe ku un tema no solamente interesante pero ku mi ta haña sumamente nesesario pa nos papia di dje den un komunidat ku dia pa dia nos ta mira kon abuso di hende muhé, abuso di mucha, abuso di e famia en general ta birando un kos di tur dia. Kada dia nos ta konstatá mas inkluso abuso di nos ku nos riba kaya, no tin rèspèt pa otro. Nos ta bayendo den un situashon ku mi ta kere ku atrobe ora ku nos papia di e posibel solushonnan nos tin ku bai direktamente bèk na e parti di enseñansa, lokual ta un tarea sumamente difísil, no solamente pasobra nos mester restrukturá henter e aparato di enseñansa, pero asina nos tine kla kuminsá traha riba dje i kuminsá warda pa e generashonnan futuro por kuminsá duna fruta, si akaso nos ta implementá medidanan ku por kambia nos manera di biba ku otro. Esei ta algu ku nos tin ku hasi. Un tarea fuerte na kas. Ainda no ta lat, pero e tarea ta duru. I ta p'esei awe nos ke kombersá ku un persona ku tin for di tempu ku mi konosé ta un luchadó inkansabel pa e lucha pa ku derecho di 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 kontra di abusu i spesialmente di hende muhé i di mucha. Nos a bai papia ku Jean Henriquez. E ta representante awe y esey nos a confirma un bes aki cune, pero e ta representante di Alianza. Jean, bon nochi, bon bini, danki pa ta ahi hunto cu nos. Nos ta aprecia masha hopi mes, mi sa con druk Jean ta y cu a saca un rato pa nos conversa riba e tema interesante aki. Un placer y bon bini. Danki pa ta den bo programa. Un placer, un placer. Jean, ora cu nos ta papia di Alianza, kico ta Alianza? E ta varios organisacionnan cu a uni of nan a crea un grupo cu varios hende cu a yama e aliansa, con esey ta? Bueno, e ta un fundacion, pero banda di dje e ta un plataforma. Anto den e plataforma awor aki tin 28 organisacion. Pronto, mi ta kere otro siman nos lo saca un aviso mustrando cu nos ta yega 30 organisacion. Kiko dikon un plataforma? Pasobra e ora ei mas lihe, mas mihó nos por yuda hende. Ke men si, pa duna un ehèmpel, si mi no ta, nos no ta tin relashon ku skucha mi, anto nos tin un kaso di un señora òf un mucha ku mester yudansa inmediatamente, bo mester pasa via e sistema burokratiko. Pero awor aki ku nos ta huntu, anto e ora ta un telefòn mi ta a cosa i nos ta haña un afsprak. Ke men e servisio na e kliente por bai muchu mas mihó. Awor no ta tur organisashon, por ehemplo iglesianan, no ta traha riba e tema, pero dor ku nan ta topa hopi di e kasonan, anto yori nan tambe ta forma parti di e totalidat, right? I e otro aspekto importante ku bo ta un grupo grandi asina ta ku bo por pone mas preshon pa kambionan por tuma lugá, si, pasobra ta 28 organisashon ta papiando e ora. Nan ta bisa en la union esta la fuerza. Ya, presis. Anto mi ta spera ku nos lo por krese mas tantu. So mas mas tantu bo ta, mas preshon bo por pone pa kambionan positivo ku mester tuma lugá den nos sosiedat. Oh, Jan ta bisa algu ku ami ta, bo sa, bo por pone mas preshon. Ta asina difísil nos ta biba ku otro ku mester preshoná pa haña e e oido òf e yudansa pa kosnan ku mester a kana riba su mes? E ta keda ku si nos mester pone preshon, pasobra hopi bia bo ta haña den servisionan di gobièrnu en partikular hende ta biba den nan comfort zone. Ta asina ke nase mil aña i ta asina ta bay sigui, right? Nan ta habrí pa skucha, nan no ta habrí pa kambio. Te men e ora ei ta dor di preshon. Bo mester krea e bos, e bos pa ser skuchá. Lamentablemente ta asina tin ku bai, pasobra di otro manera e no ta bai. Anto e ora ei nos mester mustra i un kos ku den nos sosiedat tampoko no ta hopi desaroyá, ta kiko ke men un suidadano aktivo. Un suidadano aktivo no ta keda boka kayau. Un suidadano aktivo ta mustra ku mester kontinuamente e ta aktivamente bezig pa mustra kiko ta derecho humano i kon nos mester ehersé i si e ta den peliger e ta bisa algu riba dje. Ta asina so nos por kambia e sosiedat hasiel kada bes mas mihó. I den e sosiedat aki ainda e e aspekto ei di mobilisashon di suidadania aktivo no ta hopi desaroyá manera bo ta haña den otro paisnan. Pero ta na nos riba e tereno di violensha doméstiko i abuso di mucha mustra i habri e kaminda pa riba mas tereno nos hasiel e tambe, no solamente riba e tereno aki, tin asina tantu kos ku mester drecha, pero ta di abou e kambionan ta bini, e no ta bini nunka dje ariba. Ya, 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 ya. O Kòrsou ta birando dia pa dia pa dia un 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 isla mas violento. I e sirkunstansianan di bida ta pone ku e ta bira mas violento ainda. Kiko mi ke men? Por ehèmpel, e situashon ekonómiko. Tin mas hende den nesesidat. Tin mas hende ku ta purba di take chèns. Tin mas hende ku ta purba di wak kon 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 ta gana un espasio. Tin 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 hende ku ta purba di di por ehèmpel mi a lesa un artíkulo di di den korant ku e persona ku a skibi e artíkulo ei Bo ta sinti ku ku kisas e ta sinti su derechinan komo siudadano di su pais ta ser violá, pero di otro un banda e ta demostrá un nepotismo i un odio i un rabia interno ku kisas e tin su manera di wak i ku den su mundo e e ta konsiderá ku e tin rason, pero ku niun hende por kit'é su manera di pensa, asina e ta pensa. Pero esei ta señalnan ku nos ta manera kushinando un rabia. Un odio ku ta bin manifestá te asta den e seno familiar, ora ku nos ta mira kon un tata, ora e yu no ke tende kon e ta baha su rabia riba e mucha, baha su rabia riba e kasá. Nos a mira algun luna pasá, o mi no sa si ya hasi un aña pasá, den un supermarket kon un persona a dal un señora i i nada no a pasa. Anto lamentablemente mi ta kere ku e impunidat ku kual Hopi dje kasonan aki ta keda, pasobra mi tin mas ehèmpel, ta pone ku ku di un banda e kosnan ta sigui sosodé i di otro un banda e hendenan ta stòp di denunsiá. Por ehèmpel, manera hende ku ta bisa nan a hòrta un piesa di un outo, el a haña su outo habrí anochi, su su manisé ku yen di kos hòrtá, e ta bisa mi no ta yama polis pasobra polis di mes nan no ta bini i si nan ta bini, Nan ta skibi bai, nada no ta pasa. Awo, den un kaso asina difísil, ya kaminda nos ta hañando no solamente e vulnerashon, e vulnerabilidat di e hende den su den su dignidat. Pasobra ora ku bo ta un persona, un hende muhé, un hòmber ta dal den públiko òf privá, unda ku ta no ta importante. E ta keda ku un trauma pa resto di su bida. Awo e outoridatnan, nos leinan no ta no ta kontempla e kos ei? Bo sa ta asina aki ku nos a topa profeshonalnan den polis ku ta sumamente bon den nan trabou i i ku semper ta para habrí pa duna un man. Ya. Asta ora ku no ta spesífikamente nan trabou. Pero loke nos ta bisa den Aliansa ta ku e struktura ta malu. E struktura kaminda bo por papia over di fayonan sin nesesariamente bo ta haña straf p'e. Kaminda bo ta haña rekompensa ora bo bin ku ideanan nobo, ku pasobra esei ta stimulá bo pa sigui bin ku ideanan ku ta. promové kreatividat serka trahadónan, e kos ei no t'ei òf e ta insufisientemente. Nos lo mester por duna premio na empresanan òf organisashonnan di gobièrnu kaminda e unidat, e koperashon ku otro ta hopi bon, pasobra ehèmpel bon por wòrdu sigui. Pero nos ta manera e kangreu ku ta trèk esun ku subi un tiki mas ariba trèk e abou. Anto atrobe e ora mi ta bolbe bini na mi punto di salida ta kreatividat di di suidadanonan aktivo ta e kaminda di habri pa mustra i mobilisá hende no keda sinta trai televishon anto zundra pero hasi algu bo mes tambe pasobra ta asina so e kambionan ta bin. Awor nos a pasa rònt mundu ta pasando den situashonnan èkstra difísil ku nos no tin den man ya pero e ora ei ta ta èkstra importante ki bo gobernantenan ta bisa. Awe beinta por ehemplo m'a tende un speech di e minister president di Barbados ya e señor aki mi tin hopi admirashon p'e anto E señor aki ta bisa, por ehemplo, entre otro den e keshon di covid i vakuna si of no, tende nos, mi kabinete no ta laga ku vakuna si of no intervení i krea desunion entre di nos. Paso laga ta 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 klaro. Nos tin un diversidad di idea. Ki bo ke? Mata tur hende ku tin otro idea? Den un kas, un ta pentekostal, un ta katoliko. Den un kas bo por haña un ta vegetariano e otro ta stima karni. Anto asina nos por sigui. Ki nos ta hasi e ora? Nos tin ku for di e diversidat si wak kiko mester uni nos. Pa esei nos mester di liderazgo. I lastimamente nos tin ku bisa nos no tin sufisiente lider. Nos tin hopi manager, ya, pero nos no tin sufisiente lider ku un vishon, ku un strategia unda nos mester bai, ya. Anto atrobe. pa trese dilanti e aspekto di edukashon, ku e edukashon ku nos tin awor aki no ta kreando e lidernan ei. E edukashon aki ta un edukashon di papagayo. Bo loke sea esun dilanti bisa, esei bo ta tuma, ya. Bo no tin, bo no a siña análisis krítiko di loke bo ta haña. Ora mi ta duna les mi ta bisa tene no kere mi. Bai busk'ele. Bai busk'ele. Diskutí ku mi. Mi ke e kos aki. Right? Anto e kos ei nos enseñansa no ta. Nos enseñansa no ta siña nos kiko ta nos nesesidatnan. Ta for di nos nesesidatnan bo ta krea e edukashon ku bo mester. I tampoko no ta sosodé. Ke men tin hopi kos ku mester. Mester cambia, mi sa cu tin hopi hende di bon curason, pero nos mester lider si. Nos mester lider cu un vision unda nos ta bay y con nos ta bay. Y e mester por traduciele pa nos por bisa si, ya, ban, ban p'e, mi ta tras di bo pa nos haciele. Nos tin otro problema, anto esey ta colonialismo. Cu hopi hende ta pensa cu el a pasa y ainda nos tin yen di problema producto di inter e pasado cu nos tin Precies, precies. Anto esey ta haci cu yen cos cu hasta caminda nos a haci, por ehemplo aerolineanan, con offshore, cada be a kibra nos alanan, right? Anto yora E pueblo ki tambe mester kuminsá pensa, bon, ta asina ki e tin ku bai? Ya? Anto mester bisa mas mas kla kiko si e ke i kon e kere. Anto esei atrobe ta edukashon. Ya no sera ku e palabra ku mi kier a bis'el, kiko nos mester hasi? Sí. Pasobra kada biaha, wak, mi tin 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 algu. Ku mi a bisa na diferente okashon i kada biaha mi ta bis'el, mi ta hasi semper un aklaratoria, Please no tuma mi na malu. Mi no tin nada kontra di un persona ku ta disidí ku e ta bai studia un fishi òf ku el a siñ'é fo'i su tata òf ku. Pero, si nos ke kita e dependensia di kual nos ta papia kada biaha ku nos ta dependé di Hulanda, ku nos ta dependé di ken ku. Nos mester prepará. Enton nos mester empoderá nos hóbennan pa siña, pa studia, pa buska ekselensia. Anto bo mester kuminsá sikiera hasi e esfuerso pa yega na e tòp. Si bo no por, bo ta bai te kaminda ku bo por i asina aki nos ta bai haña, pasobra no ta tur ta bai yega na e tòp, Nos ta bai haña kada un hóben pa e nivel di loke nos ta bai tin mester. Pero si nos ta bai sali fo'i punto di bista ku nos ta bai tur e entrevistanan ku tin biaha mi ta tene ku sierto hende ta papia ku si pero no wòri paso tur hende no a nase pa abogado, tur hende no a nase pa ingeniero, tur hende no a nase pa dòkter, nos mester di mezcla, nos mester di karpinte, si e ta bèrdat pero nos no por kuminsá bisa nos muchanan. No studia. Paso bo por gana bo pan, e trabou no ta mata niun hende. Shownan, nos mester unifiká si un kriterio ku nos mester empoderá nos hóbennan pa ta manera nan ta bisa awendia siudadanonan di mundu. Kaminda nan por landa den kualke awa ku nan ta topa. Pero si nos no ta bai buska e manera di nos prepará nos hendenan, di nos ta un pais bon prepará, Anto semper nos a bay keda depende cu mester bay manda busca hende afo. Anto lamentablemente esey ta algo cu mi ta kere, ta pesey mi ta pidi dispensa pasobra ta rekeri un splicacion amplio pa niun hende tuma mi na malo cu mi ta discrimina un hende pasobra el a dicidi cu e ke studia carpinte pasobra tin masha hopi carpinte cu ta gana mas cu un dokter. Mi no ta esey ta e punto. E punto ta cu nos mester di hende pa guia e pais y lamentablemente E asunto ku e papel no ta konta, si e papel si ta konta. Pasobra e papel ta simplemente e sertifikashon ku bo tin e preparashon pa bo por kumpli ku un tarea. Jan, nos tin na e momentonan aki un problema serio di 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 kisa di falta di rekonosimentu di e e loke ta pasando ku nos hende muhénan. Nos a perde un tiki, mi no por bisa ku nos a perde liderazgo di hende muhé pasobra ke tu bai nos tin yen di hende muhé balente, parlamentario, nos tin un Jean Henriquez ku ta akinan saliendo dilanti pa defendé e e posishon di hende muhé, di muchanan, di etcetera etcetera. Nos tin politiko, nos tin doño di empresa, nos tin shofer di konvoi, nos tin ke men nos no por keha di nos hende muhénan. Pero lamentablemente kada bia e asunto di abuso ta birando mas y mas serio. Nos no ta mirando cu tin un, por ehempel mi ta corda cu algun aña pasa Seda a haci entrega na Minister Navarro, si mi no ta equivoca, di un iniciativa pa un ley di paternidad responsabel. Mi no mira cu nada no a pasa. Ke men, Nos como pais ta balorando realmente e e grandesa, e posicion di hende muhe of realmente si e cos sigui asina aki e muhe no ta bay conta mas? Pasobra no tin hende muhe suficiente cu ta sali en berdad na vanguardia di nan derechi. Wak, mi ta kere cu mas y mas hende muhe a bira mundu y ta mundu, ya. Sinembargo, ta asina cu nos tin un sistema di socialisacion cu asta pa mundu cu e hende muhe ta, e ta kere cu e hende homber tog ta su bas, ya. E ta kere cu e hende homber por hasi sierto kos ku e no por hasi, right? Ke men apesar ku e emansipashon a sigui kana di hende muhé, tòg tin hopi kos ku bo ta puntra bo mes ta kon ta posibel. Ta kon ta posibel ku un hende muhé ta laga e wòrdu batí na maneranan feros? Ke men hopi hopi doloroso. Kon ta posibel? Kon ta posibel ku un hende por tin asina tantu miedu, ya, ku e ta paralisá I e no ta kere ku e por bringa pa su derechi. No por bringa pa ni su derechi ni di su Ni su yunan. Yunan. Anto e yunan ta lanta weta sierto kosnan ku ta tumando lugá. Abuso verbal, abuso físiko, pero tambe abuso seksual, right? Anto e problema ku awendia nos ta siñalá, no solamente aki na Kòrsou, pero rònt mundu, ta e violensia intergenerashonal. Ke men, mi a lanta den un sistema kaminda mi ta weta violensia, ku violensia nos ta regla tur asuntu. Mi yu a wet'é, mi yu ta bai hasi mesun kos. Ya? Anto probablemente wela tambe hasié. Dus tres generashon ku a regla kos pa medio di violensia. Anto atrobe na skol nan no a siña un otro sistema di deal ku problema. Ora tin un krísis èkstra tambe, manera awor di COVID, i ora e tambe manifestá su mes den tur su adorno mohoso. Ya? Pasobra, den un situashon di lockdown, si bo ta por a soportá e beheit negativo, por ehèmpel, di bo kasá, pasobra e ta drenta den kas, e ta zunda, pero despues bai para na snack, òf e ta bai serka su amigunan, bo tin un alivio un ratu. Awor aki no tin alivio, pasobra ta 24/7 bo ta huntu, ya? Aparte ku tin un strès pa tur loke ta pasando. Pasó pa kisas e hende no tin trabou mas, ku tur e kosnan. Ke men ta un orkan e lockdown ta kreando, un orkan. Anto den e orkan ei, esun ku ta mas vulnerabel ku e awa, right? Anto ta bin a seka ku dor ku bo agresor ta riba bo lip, right? Bo no por buska maneranan kon pa skapa òf pa bèl un hende pa bis'é ten mi ta den tal problema. Esei lockdown a krea èkstra. Ke men den diferente pais nan a krea sistemanan ku nan ta trese dilanti, por ehèmpel, pais kaminda bo ta bestèl pizza, ya, anto bo ta bisa number, anto ku e hende sa, ok, ta un problema, nos ta ban wak ku nos ta yuda bo, etcetera. Ke men mester rònt mundu a bini sistemanan pa a lo ménos wak kon por yuda tòg hende. Serka nos den e lockdown, e promé lockdown, e organisashon ku tin refugio a sera su porta pasobra di lockdown, pa no haya COVID. Anto nos a bisa kon e koki ta posibel, pasobra unda nos ta bai ku e hendenan? Anto nos a kuminsá hasi propaganda, puntra si hende tin un kas, un kamber, loke sea ku nos por haña. Nos a haña aki aya, nos a haña yudansa. Tin kaminda ta for di nos mes sa ku nos mester a paga tambe lugá pa hende por keda, ya. Di e di dos lockdown nos a bira mas sabí. Anto e ora ei na e kantidat di trabou a oumentá, dus loke nos a hasi en todo kaso, kuminsá un kurso pa boluntario di tal manera ku nos tin mas hende pa yuda nos, esei ta unu, i ku sosten di otronan aliansa a lanta su mes refugio. Oh, great. Ya, su mes refugio di tal manera ku no solamente den kasonan di hopi peliger nos por tin lugá pa e hende, tin un otro organisashon ta manifestá hasiel pa nos pasobra pa e teniendo kuenta ku peliger di hende, pero e kos di mas importante ta ku nos ta hasi uso di un método pasobra den pasado den otro refugionan nos a ripará tin bia ku un hende a bin serka nos ku a drenta den un refugio otro kaba dos bia. Ke men e ta sali un ratu e ta bolbe drenta den dje. Anto loke nos ta bisa, mi mester tin un, nos mester tin un método kaminda na un manera duradero mi ta saka bo for di e situashon di violensia, na un manera duradero. Anto e ora bo mester un método pa esei. Anto e método ku nos ta usa no ta nos a invent'é, nos a haña di otro kaminda, pero e método ta ku tur hende, pa malu ku su situashon ta, e tin un òf mas aspekto di resiliensia. Tin un kos den dje ku ta pone ku te ainda e ta e ta biba, te ainda e ta bringa. Oke, kiko e ta? Seka kada un di nos e ta diferente, pero dor di diskushon ku bo, mi ta haña sa kua ta e puntonan fuerte di bo. E puntonan fuerte ei nos ta bay usa pa saka bo for di e duradero, for di e e situacion di violencia. Ke men ta un kestion di keda pomp e positivismo den bo, yuda bo haña solucion. Tur kos ku nos ta hasi semper ta ku bo permiso. Pasobra loke nos ta ripará seka seka víktimanan, asta nan boluntat na pèrdè sierto kaminda. Nan ta sinta warda abo disidí, no, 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 no. Esaki ta e e posibilidatnan kiko abo ta skohe. Anto riba abo loke bo a skohe nos ta sigui pusha yuda bo. Des esei ta e e punto ku nos ta trahando riba dje i nos ta ripará ku mester di muchu mas tantu yudansa. I esei ta solamente bou di e plataforma di aliansa? Sí. Boso tin, boso no tin un sosten gubernamental fuerte? Te ainda no. Nos nos ta nos a yuda pa lanta e plan nashonal kontra violensia doméstiko i abuso di mucha, pero te ainda nos no haña niun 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 yudansa. Ora nos mester saka un hende for di Kòrsou pasobra su situashon ta di èkstra peliger, nos ta kana bati na porta di yen hende, anto wak ku asina nos por saka haña tur e sèn pa nos saka e hende for di Kòrsou. Awor aki nos a aña pasá nos a entregá un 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 dosié pa un proyekto di e refugio, anto ni i ni a. Nos no tende nada. E aña aki atrobe nos a bole pidi tampoco ni fu ni fa. Anto awor aki nos ke papia si ku minister Larmonie pa pasobra awor aki te ainda nos nos a deal sin e subsidio pero akinan Si bo ke sigui hasi un trabou profeshonal bo mester di yudansa, dus esei ta un kos ku nos a pidi kaba ku nos por tin un kombersashon ku señora Larmonie riba e asuntu aki. Ya, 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 ya. Wèl, ta algu ku nos mandatarionan tin ku evaluá pasobra ta kosnan ku nos a menshoná na diferente okashon. Den e plano di deporte, den e plano di kultura i den e plano sosial aki, hopi biaha kiko lo tabata di Kòrsou si no tabata pa su voluntarionan ku no solamente ta pone su tempu i su disponibilidat di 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 sabiduria na disposishon di e solushon di e problemanan pero tin biaha te hasta e rekursonan mes ku nan tin ku buska ta nan ta busk'el den e sektor privá. Ta kosa ku nos tin ku wak. Ku permiso di nos invitado, señora Jan Enriquez, nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos a bek ku mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Televidente, nos ta bek na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu pa mas cu 30 aña ta duna servicio riba terreno funerario cu profesionalismo y respet. Dicon respet? Pasobra ora cu bo ta traha den e sector aki tin un cantidad di factornan di importancia cu mester tene cuenta cune. E parti huridico, e parti di e tramitacion, pero e parti di ceremonia, e parti di atencion y nos tin respet pa e difunto su memoria, pa e famia, pa e bishitantenan y den e caso aki nos a pone, dunando respet na e normativa gubernamental pa prevencion contra covid, nos a diseña nos drive-thru cual nos a pone na bo disposicion pa asina despedi di bo ser keri di un manera practico, rapido y safe pa loke ta trata covid diesnuebe. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber di Lab de Med, Lab de Med a flexibilisa su manera di duna servicio, semper manteniendo su compromiso cu confiabilidad den cada un di nos proceduranan, pero awor aki te hasta den bo cas nos por duna bo e servicio, logrando asina cu biaheronan, residente, hende cu tin algun problema di salud, Tur esnan ku tin mester di atenshon i ku no tin e posibilidat òf simplemente si bo ta preferá pa risibí servisio den bo kas, bo ta tuma kontakto ku nos i Labdemed ta yega serka bo. Si bo no por bini serka nos, nos ta yega serka bo, Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Sambil ku atrobe a kuminsá ku su kalendario di aktividatnan pa asina, kumpliendo ku tur e protokolnan di Covid diesnuebe, Tòg nos ta duna un alternativa pa no solamente bo probechá di tur e negoshinan ku tin, tur e pakusnan nobo ku Sambil a habri resientemente, pero bo por hasi uso di nos fasilidatnan i di tur e aktividatnan ku nos ta diseñá pa kompartí huntu ku e famia di Kòrsou. Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Bon Biní ku su produktonan fresku, su karni bunitanan kurá, su fruta korá, su fruta i berduranan fresku fresku. Pero un kos aparte di e variedat i di e kantidat di kosnan dushi ku nos tin, pan kayente tur ora, en fin, mil i un kos. Pero un kos ku semper nos ta pone énfasis riba dje ta e servisio. Na Bon Biní bo ta hasi bo kompras manera na kas bo ta, bo ta sinti bo den un ambiente cozy, den un ambiente di kas, pasobra Bon Biní ta Bon Biní ta bo kas. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a continua cu mas cu nos entrevista cu nos invitado djawe, señora Jan Enriquez. Señora Enriquez, nos a tuma nota ultimamente. Di kasonan sumamente lamentabel, kasonan di pedofilia, kasonan di incest, kasonan di supuesto pastornan di iglesia ku tras di un kapa di un religiosidat supuesto ta abusá di mucha. Afortunadamente algun di nan ku respuesta positivo di outoridatnan, pero tin otro kosnan, otro kasonan ku ta keda. Nos a konosé den pasado te hasta ex ministernan ku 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 nada nada no a pasa. Anto esei no ta un ehèmpel pa pa esei no ta e e loke nos komunidat ke mira. Awo si mi ta mira ku e kosnan ta sosodé den sierto atmósfera i nada ta pasa, dikon ami si? Anto kon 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 nos ta kon nos ta atendé ku esei? Wèl, serka nos e sistema ta ku nos tin un pikèt. E numero di telefon ta 565 0202. Ke me 565 0202. I un hende por bel piket, anto e ta haña un di nos boluntarionan, e ta splika kiko e e kaso ta. Si e ta un kaso kaminda e e señora Hopi bia ta señora, masha tiki nos a hende homber. Pero ku e ta den un situashon di peliger hopi grandi, mesora ta referí e kaso na e refugio, ya. Anto e refugio ta sigui traha riba dje, buska buska kontakto ku e persona, ku su yunan i wak kon ta regla un ke otro. Si e kaso no ta un kaso asina, nos tin un un zorgteam, un un team di kuido. Anto einan nos ta repartí e trabounan di e diferente kasonan, anto semper nos ta purba den un reunion di siman nos ta diskutí kiko nos ta ban hasi pa kada kaso. Asina di e manera ei bo ta sigui traha kada be bin bèk hopi bia por ta ku. Bo tin un un pregunta ku si e manera aki ta e mihó manera òf puntra e ora den grupo kiko otro nos por hasi. Dus asina nos ta deal ku e kasonan ku nos tin. Tin kaminda nos ta bai públiko over di e kaso òf kasonan. Delaster ei nos a bai públiko ku dos kaso. Nos a bai un kaso kaminda e e señora a hera hera wòrdu matá dor di su eks partner ku den un ofisina di dòkter el a bini pa bin mata e señora. Anto einan nos a mustra ku e situashon ei a yega asina leu pasobra fayonan a ser kometí dor di e grupo di hudisial ku ta traha ku otro, ku ta Voogdijraad, ku ta Ministerio Públiko, ku ta Slachtofferhulp. Tur ei nos a bisa ku e manera ku nan a deal ku e e situashon ta hopi malu. Si bo sa ku e hòmber a haña un a kita e posibilidat di kontakto di dje ku e eks kasá i e yu, si el a wòrdu kitá pa un periodo, No ta posibel ku bo ta kasi obligá e señora pa e hòmber por wak yu. Pasobra e e protekshon di e famia ta mas haltu e momento ei ku wak yu. I si bo sa algu di ABC di violensia doméstiko, bo sa ku hopi bia no ta bai pa e yu, ta bai un manera pa yega na e mama. Si? Awor den e kaso aki Na obligá e señora di tuma un sistema ku e no ta ke, pasobra e sa kiko el a pasa den dje. El a hasi kuater denunsia kaba i nada no a sosodé, right? Dus, i dicho hecho, ya, dado momento, zogenaamd e hòmber Ta pa e tablet di e yu bay regla tablet pero ta cu pistola el a bin ya cu revolver el a bin ke men esey ta un caso caminda nos ta bisa bon kico ta abc di deal cu violencia domestico. Unda paso polis tambe ta envolví den dje. Unda nos a tene nos mes na akuerdonan ku nos mester tin pa ku kaminda nos ta bisa interes di mucha ta mas importante, protekshon di víktima ta importante. Kon bo a hasi el anto? Kon ta posibel? Anto e ora nos ta bisa ban wak e ora kiko nos mester kambia pa e situashon drecha. Pasobra esei pa nos ta importante, pa e situashon drecha. Anto loke nos ta bisa ku tur víktima, tur hende mester por haña sa ki e servisio ta ku bo ta duna di kuido di víktima. Ya, anto tin yek otro kos ku ainda boso no ta hasi. Dus nos ta, den parlamento nos a bisa nos ke e punto nei tambe. Riba papel ku tur hende por hañ'ele, right? Anto esei ta unu. E otro kos ta ku tin un kaso kaminda ta bai pa un mucha di awor nuebe aña, su mama ta di Colombia, e mes ta di Colombia pero e tin un pasaporte hulandes tambe, kaminda nos ta ripará ku huesnan tambe hasi hopi fout. Na promé lugá Voogdijraad, pasobra e pampel, e dokumento di bienestar familiar di Colombia, e Voogdijraad di Colombia a keda tradusí na un manera horendo, dus masha malu mes. Esei ta unu, pero kiko nos ta weta ku huesnan sin sin investigá, ta tuma e papel anto komo esei ta ke men no tin investigashon anto e ora nos ta ripará ku kada bes atrobe a base di fout huesnan ta sigui elaborá hasiendo e problema kada bes mas grandi pa mama i yu i i i i no teniendo kuenta ningun manera ku derechi di mucha i e derechi di e mucha en relashon ku su mama, right? Ke men, por ehemplo, hues ta disidí ku mama por wak su yu den un video call di 30 minüt so, tres bia pa siman, ya. Anto siman unu voogdijraad ta wak, siman dos kuchá mi ta wak. So siman tres yuda bo yu ta wak. Ke esei? Ta ta micro ta un microbio e ta? Ya? Unda e privacidad di mama ku yu ta? Korekto, no tin espasio. Anto yora bo ta puntra bo mes ta kon ta posibel ku un hues por yega na un tipo di interpretashon di lei. Korekto. Right? O e e pide ei, señora Henriquez, ya ku nos ta yegando na final, e pide ei ki solushon nos por logra? Ki solushon? Pasobra segun mi a komprondé, e n'e momentonan aki e e e e señora no por haña su yu, No. e señora ta keda a base di e pampel ei, di di tur e tramitashon ku a ku a hasi serka e mama di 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 E di e mama temporal e laga mama nos bi temporal ku a sí. ku a haña e kustodia Sí. pero tanten su mama ke wak su yu e no por haña su E yu. no por haña su yu. Ki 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 por hasi ahorita? Ok, un di e kosnan ta konta públiko di esei. Dus manera ku mi ta hasi akinan pa mas i mas hende haña sa Kiko ta e situashon i mas i mas hende kuminsá trèk na bèl ku mester bini kambio den e situashon. Esei ta unu. E otro aspekto ku ta hopi importante ku nos ta nos ta buskando sistemanan internashonal kaminda nos por kologá e kaso aki tambe i di einan pa hasi pregunta na Kòrsou. Over di un sistema ku no no ta klop. Anto tin algun kosnan mas ku nos ta pensando, pero esei nos ke lag'ele asina kinan, pero e pero en todo kaso nos no ta laga e kos keda asina. Ya, ya. I ta importante pa nos tur ta konsiente, wak, m'a lesa awe den un den extra ku fiskalnan i huesnan. no tin konosementu profundo di leinan di tráfiko. Anto nan ta dunando yen di sentensia i nan ta pidiendo yen di kos ku no ta klòp, paso nan no por interpretá e lei na drechi. Kon, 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 kon. Awèl, tráfiko ta un. Esun di mas pió ta ku bo no por interpretá lei internashonal di konvenio di mucha i bo no por interpretá lei riba tereno di famia. Esei ta e e e crimen di mas grandi. Correcto. Ta p'esei m'a trece padilanti. Si nan no por interpreta un lei di trafico, corda un un cos cu tin cu tene cuenta cu derechonan humano, derechonan internacional, un cantidad di cos cu mi ta kere cu bale la pena pa nos instancianan cu ta regula e tipo di cosnan aki, Ministerio Publico bula den, tur hende bula den y haci di e caso aki un marca un precedente cu e caso aki cu nos mester ta un pais ehemplar cu ta duna respeto na e derechinan humano y muy specialmente derechi di mucha cu ta consagra den tur sorto di documento rond mundo den tur idioma y den tur pais. Paso e cos aki simplemente no por. Wel, señor Henriquez, nos programa ta na boso disposicion. Si ta necesario pa un proximo oportunidad pa nos sigui follow up riba e caso aki, pasobra ta cosnan cu definitivamente no por y simplemente esnan cu ta interesa cu por duna un cooperacion tin algun punto di contacto? Mi ta keda bisa e number 5650202. E mesun number ei, Anto ora ta verwijs door na e seka ken e mester ta. Ok. 5650202. Si kualke persona ku tin algun aporte, sea for di punto di bista hurídiko, kualke informashon, kualke instansia ku por resultá di interes pa yuda e mucha aki yega seka su mama, e ta importante 5650202. Nos ta agradesí inmensamente señora Jan Enriquez pa a acompañá nos awe den nos programa y duna nos tanto informashon balioso. Un placer. Y pabien pa e bunita trabou ku bosan ta realisá na benefisio di hende muhé y su famia, hunto ku tur e otro organisashonnan ku ya ta eksistí y ku a traves di aliansa aki a uni ku otro pa hasi manera nos a bisa na inicio dje programa, En la union esta la fuerza. Un danki especial na bosan p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos bolbe topa y bisa otro Bon nochi Corsou. Feliz anochi.